los nervios, el pánico, la adrenalina y la emoción se apodera de cada uno de los presentes en esta última del año. 5 segundos. De los Pinos inmediatamente tenemos el número de Tenares, ellos en la meseta viene cuarto, el Jeffrey Taveras, viene quinto. Ahora vamos a ver si aproximan a la parte extendida de la pista. ¿Qué pasará? ¿Qué sucederá? El 210 es la primera posición Si alguien ha visto una llave de un vehículo, larga, la parte frontal del Jeffrey Taveras en plancha, bastante rápido por la parte frontal de nosotros. El espectáculo de portadas por Taveras Junior, portada, el 15, el cuererito, el argentino Joaquín Poli. Dylan Mitchell, el Jeffrey Taveras, 984, el Montalito, sale Taveras Junior, ampliando distancia, mucha, Darnell, la antigua, segundo, Paul.
Noguera Junior. Darle la antigua, tiene segundo. Ahí tiene tercero. Mire Mitchell. Ahí Miguel. Noguera Junior domina la competencia. Mucha autoridad. Y piloto oficial de Cascas. Noguera Junior pasa por el salto. El centro. Ahora por la parte frontal de nosotros. En el salto de la rueda. Ahora pasa la antigua. Pasa por aproximadamente 7 minutos u 8 de competencia. Aproximado. Mientras tanto que allá, Gilles Mitchell, el salto de la meta. Viene, el 984, Jeffrey Taveras, el segundo, el de Ternares, el Jeffrey, el 984, en plancha, bastante rápido, espectacular. Tercero, Joaquín Mobley. Café Monte Alto, recordar a ustedes Plaza Peralta, recordar a ustedes Ernesto Gallo, recordar Agua Hierro Ultramar, Motocicletas Gacela, Motocicletas Gacela. Allá domina la tabla, Noguera Junior. Pasando de la respecto, argentino Joaquín Mobley. El salto de la meta, pasa Carmel, pasa Poli. Diez segundos de diferencia tiene Noguera Junior con respecto a su más cercano perseguidor. Segundos de Poli. Están a 13 segundos. Para el salto
Poli. En la tercera posición, recordemos ustedes, KTRD. Aplicamos un coche en Moraleón. Treinta, Pancho Motors. En la tercera, Felipe Alto. Plaza Peralta. Marabacoa. A ellos ahora por el salto de la meta en Montanito, el Jeffrey Taveras, entre tanto que tiene la parte escondida de la pista del 210, como un misil, veloz, rápido y furioso. Mira, ¿qué es lo que está comiendo? El 210. Joaquín Poli, en persecución, el de Argentina. Ellos todos están motivando la carrera. Entre tanto que están peleando por la segunda y la tercera posición. Sale de la parte escondida de la pista de la parte trasera. El fondo. Al piloto. Respecto, el corerito, el sonido del 15, cartel la antigua. Pasa Noguera Junior, engancha, el de la capital dominicana, bastante rápido. Noguera Junior, viene, cruza, por la puerta y es la última vuelta. Entre tanto, quedarme en el antiguo y Joaquín Poli, los dos enfrascados en una batalla. Es la última vuelta para los dos. Ahí está la competencia. Mientras tanto, Jeffrey Taveras es el que viene en la cuarta posición. Diferencia de 13 segundos. Es la
centro de la pista. ¿Qué pasa? Junior por el super velocidad. El antiguo Larnell, Poli, Joaquín en persecución. Pasan ellos por el super velocidad. Larnell, pasan el Poli allá en la meseta. Sin embargo, Nogueras Junior viene primero. KTM RT, entre Cabos y Transportes Mora León. Lora, allá dominando competencia. 210, Nogueras Junior. Y se aproxima la victoria. Preparen los celulares, preparen las fotografías. Preparen los trailers. Y con el aplauso del público y todos los presentes, victoria para el 210 Francis Nogueras Junior. Segunda posición para el cuererito Dalton La Antigua. Tercero Joaquín Poli. Cuarto Jared Mitchell. Y quinto el Jeffrey Taveras.